Saam-biisã fãa zã n kɛpe Savane Télévision a gɛtba neb nins fãa zã n kɛpe sẽn be Savane Télévision taoore ne woto wakato tɩ yaa d kibe wã ne moore wakat la wotone tɩ d na n dɩke n taas yãmba d zabrã kibe wã zu-raadã la wotone t'a tʋma sãn ka ne poorẽ dãmbã sõngdba b sẽn boond tɩ avocat rãmbã sɩ yɩ n kõb kaseta loogr poore yaa procureur militaire masã n na n saas sɩbgr saagre b sagrã pʋgã kosame t'a Blaise Compaoré paas ne Hyacinthe Kafando pag bɛɛs roogo yʋʋm 63 ne Gilbert Diendéré a yʋʋm 40 la b saage bãmb zug wotone d kibe wã pʋgẽ me d na n le wilgame tɩ talon koamã sẽn kẽng n tog n tão CAN 2021 Cameroun d b sẽn lebg n wa wã tõnd tẽngã naaba Paul Henri Sandaogo dami ba reegb lame b kẽnga pɛlg la boola Burkinabɛ rãmbã tɩ b kẽnga pɛlgme tʋʋmdã pʋgẽ wotone y barkam saam-biisã fãa zã n kɛ sẽn be ne tõnd na kibe wã sura dãar sẽn taasd yãmba la wotone tɩ d wilgdame tɩ zaamẽ daarã yɩ yaoolem daare tʋma sãn ka ne poorẽ dãmbã sõngdbã b sẽn boond tɩ avocat rãmbã sẽn yɩ n kõb tagsg sẽn ket ne buudã yell wotone aya ne bãmb loogr poore yaa procureur militaire n na n dɩk saagr moasã saagr sẽn yaa sɩbgr saagre n na n saa neb la ninsi n lagm n taalge ne yella pʋgẽ wotone wã b saagrã pʋgã kosame t'a Blaise Compaoré n le n paa ne Hyacinthe Kafando b ratame tɩ b kõ bɛ̃es roogo yʋʋm 60 tɩ pagb wotone a ne Gilbert Diendéré b saagame n wilg tɩ bãmb kotame tɩ pag bãmba yʋʋm 40 wotone tʋmd n taaga la a gisẽmba la raab wa t'a zug n na n kõt vẽenem. Nin-buiidã nin la b tʋba sodaasã bʋka doogã n boond tɩ tribunal militaire wã procureur militaire a wilga bãmb mes n kot bũ-ninga wa buudã kaoob wɛɛngẽ b wilgame tɩ sã ne neb ninsba bãmb n tagsd tɩ b beegame la pa wa n sak buudã pʋgã a Blaise Compaoré ne Hyacinthe Kafando bãmb datame tɩ b pag neb a yiibã yʋʋm 60 roog kãrem tɩ barsg ka be ye. Procureur a kẽnga taoor n tɩ wĩngi tɩ sã ne général Gilbert Diendéré bãmb datame tɩ b pagb yʋʋm 40 roog kãrem b sẽn yaa sabab tɩ président Thomas Sankara ne neb 117 n da be poorẽ wã maan kaalem yĩnga b leb n kosa wotone a Bosobé Traoré nengẽ a na bõns Wẽnde Ouédraogo nengẽ ne Idrissa Sawadogo nengẽ b wilgame tɩ nin-bãmbã rãmbã fãa naaga soda sũur ning n tɛg n kʋ président Thomas Sankara ne poorẽ dãmbã tɩ révolution a kell n yalsɛ zĩig pʋgẽ wã. Procureur militaire a kẽnga taoor n le tɩ sõdg neb a taaba o yeelame tɩ sã ne ninda Pascal Tondé bãmb datame tɩ b pagb yʋʋm a tãab roog kãrem la b kɩt tɩ b yaood 220 beegr yaoodo sã ne Élysée Ilboudo bãmb datame tɩ b pagb roogo yʋʋm 11 tõre y mim tɩ nin-kãngã soaba n wẽnd moon-billa n dɩka Hyacinthe Kafando rãmbã sã ne kaset rãmbã sẽn vẽnegã tɩ b yɛɛ Blaise Compaoré zak wã kulbã sakã pʋga n kẽng Conseil de l'Entente tɩ tʋm tʋʋm wẽnga sã ne lingr sẽn zĩnd beene procureur sẽn na n wilgi b sɩbgr mamsgã yaa b sẽn kos kosg ninga n tũ ne Jean Pierre Palm sɩbgrã wɛɛngẽ b wilgame tɩ nin-kãngã soaba nengẽ wã b kõb noor bãnga b roglg b noor bãnga yʋʋm 11. Zĩ-kãnga a Mariam Sankar n yaa président Thomas Sankar pagã b wĩnigame tɩ linga bãmb wʋsgo tɩ bale bʋʋda wakato kaset rãmbã yɩ wʋsg n winig t'a Jean Pierre Palm naaga yella bãmb yɩ sabab tɩ b yõg neb wʋsg n pag roogo Conseil de l'Entente zak pʋga yaa rẽnda tɩ bãmb dat tɩ bʋʋda sã wa na n kɔ bʋb ra basa Jean Pierre Palm saalg saalg wotone Mariam Sankar koɛɛg yaa woto. Procureur militaire wa n kẽnga taoor n tɩ kose sã ne wa log toɛɛmbã nengẽ b bas bãmb tɩ b kul b zagsẽ bale bãmb n beeg beegr ninga wã rat n yetɩ golo zĩrĩmbe sɛba n wilg tɩ président Thomas Sankar bẽeme n ki wã sari pʋgẽ beegr wotone sã n loog yʋʋm 100 a pa leb n be sok ye nasaadã n boond tɩ prescription yaa rẽnda tɩ bãmb data tɩ b basa Alidou Guébré tɩ b kuili la b leb n basa Amadou Kafande me tɩ b kuli b zakẽ sã ne wa neb a taabã b sẽn taalge wa Tjibo Ouédraogo Albert Belem Lidga Diakalia Deme procureur a kosame tɩ b bas bãmb me taale tɩ kaset vẽeneg ka wa tɩ b sɩd beegame ye dẽn bãmb n kõ koɛɛgã poore tɩ avocat ning n sõngdba président Thomas Sankara ne poorẽ dãmbã zagsã rãmb loogr poore keta neb nins b sẽn targd b rãmbã avocat rãmba la b kõ bãmb semaine a tãab tɩ b soglge tɩ buudã na n yals wotone n lebg n dɩke mars QPP raar sẽn wate. Masad na n kẽ namẽ tẽng province pʋgẽ yaa Centre Nord babg pʋgẽ la d sẽn be wotone wã tɩ tõog n lugl sula ninsi n na n toog zãmɛri rãmbã tʋʋm wotone wã ad beene no-koɛɛm n yẽ lagm n bee beene tɩ sã n ne lagm n tara sula wã buud toor-toore kom-biibã n paase ne rog mik nanamsã ad b pa sak neb la ninsi b sẽn yãk n ninge tɩ b na n wa tõog zãmɛri rãmbã beene wã woto ye tɩ sã n ne sula bãmba wilgame tɩ wʋm taaba ka bɩ pʋgẽ ye a Daooda Yameego wata zugu. A tugr soolem wã sẽn yaa namẽ tẽng province wã. A tõog n yãk neb tɩ b tõog n ledg conseil municipal la b sẽn boond tɩ délégation spéciale la ad zu-loees sẽn be beene wotone. D sã n gese rog mika wɛɛngẽ kom-biisẽ wã leb n paas sula sẽn sob meng n pa maand politika ad b fãa wilg n bala tɩ sẽn pa segde n tʋme n kẽed ne nebã yãkr wɛɛngẽ bɩ d kelge tugd da poor naaba. Préfet yeela maam tɩ bãmb b zoe n wa ne liisã yẽnda reegame saame tɩ tõnd wa n dat sã n wa mi tɩ ka noom tõndo tõnd dat yẽ ning be d boola que lui, il est comme ça. Yẽ maala sebre yẽ kũu la roa n yet maan tɩ bõe sʋk maam yeelame tɩ wãna yɛ mam pa d'accord sã n yaa yãmb datame tɩ zem taaba ko tɩ a yembrã be ned a ye tõnd me ned a yem sã yaa boto saam la tɩ yẽ tʋma tʋʋmde tʋʋmda saam tɩ n pʋʋsa bark n lebg n dɩk n so. Sã n yã ne balɛ citoyen wã no-rɛɛs sẽn be tugr soolmẽ wã ad b wilg n ba tɩ bãmba pa sak ne tʋʋmda wotone bala kibara pa ta nin-buiidã fãa ye a Sayuba Kafando. Sã ne tõnd sẽn zĩ wã a ka noom tõnd ye aya tõnd dog migr lame kẽngã gendarmerie commissariat fãa jeunesse fãa kẽngame b yeelame tɩ b ka sake tõnd société civile rãmb me naaga taaba n yet tɩ d ka sake bon la tõnd me neeme tɩ b organisation wã fãa yaa n organisda yaa migr wa lebg organise yaa ra ne préfet wã zems taaba n dat tɩ yella kell yɩ wa pĩnd na kẽndra sẽn da kẽnna pĩnd na kẽndra ka yɩ sõma b talla yɛl n maale wʋ gouverneur zĩig la fãa n koose wãna n folo tiisbã rãmb fãa na n maale tõnd kẽna n kẽn n maala conférence de presse rãmb fãa n wa donc tɩ tõnd min tɩ la b rat n lugd neba tɩ sẽn luda ra puk ye tõnd me ka sake. Kom-bibiisã wɛɛngẽ a da Sadik Dẽanda wilg n ba tɩ ad bibii ninga b sẽn dat n yãk t'a lʋɩ bãmba taoore délégation spéciale wã ad b manda wã saa hal sẽn kaoose ad bãmba pa me a da pa tʋgd beene kom-bibiisã yʋʋr yĩng ye. Sã yaa na n tõnd yẽ sẽn data b lebg n maneg tʋʋmdã n kelg zẽnsã zĩnd n wʋm taaba n yãk b neda tɩ b ninge tɩ tʋʋmdã paam n kãnga a nao kẽng sõngã zugu sã yaa na préfet wã sẽn wat ne nao kẽnd n ninga wã tõnd gesame t'a yãka zĩiga n be ne n pɔgda n kelgd bãmb dãmbã n dat tɩ yẽ sẽn n dat ne ninga wã modɛɛsã sab yʋʋre tɩ yẽ na n na n tũ sebra n looga yẽ wã me ne tõnd ka d'accord ka d'accord dũnã d ka d'accord beoogd ka na n pʋs saka. Ad wakat kãngã bʋga tãabã sẽn zẽgsd koees n wilgd n ba tɩ ad bãmba pa sake nin délégation spéciale la yẽbgrã tugr soolmã ad d pa me sẽn na n tʋg n gãneg neng la ninga la sẽn wate ad pa be sɩndg n ges ye. D na n yɩ babg ninga b sẽn boond tɩ Centre Nord tɩ masã région du Nord pʋgẽ la tõnd na n kẽng tɩ beene lagm n tar sula buud toor-toore b naaga taab n bol kɩbɛ kɩ tɩ bãnd na n togs b sũur koeese yɩ rasmã yopoe ning sẽn loogã a ne lagm n tar sula buud toor-toor sẽn be région du Nord pʋgẽ wilga b yãare ne sodaas ninse sẽn zãad b naamã rũndã rũndã wotone wã tɩ b wilga b yãagr la belem ne nin-bãmba rãmba d tʋmd n taaga libir sawadgo bãmb n maan kaseto Alphonse Fedrogo na n kod la vẽenem. Mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration yaa sodaasã sul sẽn zãad naamã rũndã rũndã Burkina Faso yaa ad b tɛɛnbã sõor tara paasgo tɩ sul kẽeng sẽn tik lagm n taa sula sẽn be Burkina Faso région du Nord a babgã kõ koɛɛga n wilg tɩ bãmb na n yãagb lame la b rɩk sor sẽn yaa tɩrga yaa ne tɩ sẽn tũ neb sulla sẽn moon tɩ Coordination régionale des mouvements et organisations de la société civile du Nord b na n sɛ kiba kɩtbã n wilg bãmb raabo la b sẽn na n yãage MPCR rãmb naam to-to d kelga Isuf Maɩga tɩ boond t'a wa tao sẽn yaa sula taoor soaba. Tõnd wilgame tɩ tõnd yaa prêt n na n sõngba ne idée namba saglsɛ la tõnd wilg population wã neb nins sẽn dee naamã ban dee naamã n dat n maan bũmb ninga la tõnd yɛlba tɩ b modgɛ tɩ neb nins sẽn yiibã yii n wa be tẽngã pʋgẽ ka wa neb ba yiirã pʋgẽ ne tʋlsem. La b wilga MPCR rãmb tɩ b bãnga sa tɩ bãmb pa na n yãagb zonlem pʋgẽ yaa tɩ b rɩk sor sẽn yaa tɩrga sɛd wa zĩnd Burkina Faso tɩ b nin-buiidã naag taaba tɩ b tõog n me tẽngã d kell n kelge a Yusuf Maɩga tɩ boond t'a wa tao. Tõnd sẽn kõ na-kẽnd tɩ tẽngã rẽmb tũ tõnd yaa tɩ tẽngã rẽmba ma justice kote wã tɩ ba yɩ peelem dãmba la ba le naage ba yɩ bas yard rẽmba. Rẽnd transition ning b sẽn na n lugl sẽn na n dɩk wakat ning to-to coordination régionale sẽn tik lam n taa sula buud to-to sẽn be région du Nord yaa tẽng baobgã b wilgame tɩ bãmb na n wʋka b nif n gese tɩ tʋʋmã tũ tɩrga tɩ Burkina Faso ne muida raabã paam pidsgo. D na n kell n paa beene n babg n wilgi tɩ yaa tẽn-kõmba sẽn be doog koe Côte d'Ivoire soolmã, ad nimbãmbã rãmb maana tʋʋm sõngo n na n sõnge b soolmã pʋgẽ neb la nins n paam b zu-leesi n zoe n bas b zags wotone n tũ ne sãnsob n soodsã. Yaa koodo la b rɩk yã n na n sõng nimbãmbã rãmba, yaa kood sẽn ta tõnd piiga la b sẽn dɩk n koba d tʋmd n taaga Mamudu Talmana kaseto, b na n kod la vẽenem. Ade mui tõnd piila yembre ne kaam bidon litrã nuno bãmb koabl 60 ne yam sẽn tõnne la yaa tẽng koam sẽn vʋɩ kood n vaare tẽng la ning sẽn boond tɩ Dokoe wã, rɩk n taas région du Nord kombera tɩ b na n dɩk n taas watbã sẽn be Wigi tẽngã pʋgẽ. Ad kũunã kõtb nif la b tʋbr sẽn be Wigio a Amid Wedraoogo, b kõt la vẽenem. Tõnd miyame tɩ tõnd Burkina Faso koamba sẽn be zãma zẽnsã gilli fãa sũur bɛɛd ne tõnd Burkina ka lɛɛr kãngã, parce que neda fãa yembr miame tɩ pakr n tara saam-bia sẽn yaa tõnd Burkina ka. Donc tõnd sẽn loog Dokoe soog rẽmbã pʋʋsem, tõnd na n leb n pʋʋsa wa neb nins sẽn be zĩisẽ taabã sẽn pa Dokoe, tɩ d miime tɩ pakrã yaa ba fãa pakrɛ, d miime tɩ n daal sẽn be n bãmb me sẽbdame sẽn na yɩla n fãoog Dokoe rãmba tɩ sõngrã yadg tõnd région du Nord gilli. A Adama Badini sẽn yit sege fʋlgɔ bãn kominã pʋgẽ ne a Alimata Badini sẽn yit Djibo, b wilgame tɩ kũunã sẽn wa n wat wakatã ninga yaa b raabã sẽn da be sɩd-sɩda. Nin-bãana zoe ninga bas n zoe tõnda sɛsɩd tõnd sũur noom hal kẽego tõnd la pa tagsd tɩ tõnd zoɛɛga yaa zu-wɛɛga n taba buud daar la tõnd yaag n bãnge sɛ-sɩda ba sɩd zoe tõnd nin-bãaneba, b zoe tõnd kũungẽ, tõnd maandba dao n na paas ba zems n taare n na kõba tõog tɩ ba sõngdo beoog ra yita d poor région du Nord fãa gilli. Wẽnga manegd tõnd yɛla hal wʋsgo la b sã n zoe n wa n pas dɩk neood n pa dɩk fũu n pa tar baag fa tɩ Wẽnnaam sõngo tɩ wẽnd sɩb wa sõngo fo ne rɩɩbɔ yaa sɩd f sũur noomã. Tõnd n be ka tɩ wa yʋʋmd la kiuugã nee woto wala tõnd sẽn ta la d yã kũunã, d sũurã noomã hal kẽenge. D yã ya muẽ sẽn ta zĩig la ninga, d yã ya yamsmã me sẽn ta zĩig la ninga, ne kaamã sẽn ta zĩig la ninga, sã sɩda sũur noomã hal kẽengo. Bara sẽn wa wankat la ninga menga a wa ya zu-loɛɛg sẽn da tar tõnd wankat meng la kũunã sẽn wa wã, d pʋʋsdb la bark hal kẽengo, Wẽnna paas b zems n taara tɩ b sõngdo. A Zeremi Kuka Wedraogo sẽn yaa tẽng seb gũnda n boond tɩ secrétaire général la bãmb n dee kũunã gouverneur yʋʋr yĩnga, ad b wilgame tɩ b sũur yaa noogo la b kõta neb la nins sẽn yaa kõtbã tɩ b modg tɩ b sã n na n kõ kũunã bɩ b modg n taas kãdenga sẽn yaa action sociale tʋʋm noɛɛ sẽn be zĩisã toor-toor pʋsẽ tɩ b rɩk n taas watbã. A Zeremi Kuka Wedraoogo. Dokoe rẽmba sẽn maan to-to wã na n yɩ makrɛ n kõ nebã taaba tɩ d lagem n ges n tõe n teel taaba zũmlgã be yaa d sʋka la d ne Wẽnd raabã tõeme tɩ ka bɩ yɛla fãa soe lebg n kẽnd wo sẽn da be pĩnda, tɩ ned n kam fãa soe paama zaka, ned n kam fãa paama pʋʋgɔ, tɩ d koom gesd sẽn tõe n teel taab to-to, la ned n kam fãa bãng bale tɩ ned fãa yaa to-tɩɩm. La sa ne watbã yẽ, b wilgame tɩ b sũur yaa noogo la b kosgã yaa tẽngã zãadba na tõog n ges tɩ b tõog n leb b bayi. Masar na n kẽ gʋʋlgã wɛɛngẽ tɩ beene d na n tog wilgame tɩ tõnd zamaana noosã gʋʋlgã a yaa bũmb sẽn tõe tɩ yɩ talemdã pʋg la fara pʋga la noor wʋsg mikdame tɩ kom-biibã pa sakd n kẽesd b menga yel-kãngã pʋg ye. A Yakuba Ilbudo yaa neda sẽn sɩng noosã gʋʋlg wotone la t'a yʋʋm pis-tãab sẽn be tʋʋmdã pʋgã, b sɩnga ne no-yɛnga la rũndã ade neda noosã sõora waoogã masã. Yaa wotone tɩ b sẽn be tʋʋmdã pʋgẽ sẽn ta yʋʋm pis-tã wã, d tʋmd n taaga sibli na kelse na n zɛka b noor n kẽnge b gʋʋlga zĩiga yaa tɩɩm tãnga kubr soolmã la b sẽn kẽng n tɩ maan kaseta wotone. Alphonse Fedrɔ reega koeesã na n kʋm n taasdo. A Yakuba yel-boodo yaa gʋʋng-gʋʋng kãsenga la yaa noos la b gʋʋnda neda sẽn ta yʋʋm sẽn ta 90 zage yãka yam tɩ yaa tõnd moo-noosã la a gʋʋnda rẽnd yaa yʋʋm me sẽn ta 13 la woto b sẽn be tʋʋm kãngã pʋgẽ. Gʋʋlgã sɩngrme yɩ ne no-yãangã yembre la rũnã Yakuba yel-boodo tõe n yiisa noos yʋʋm pʋgẽ sẽn tar noos 90 n koose. La mam sɩnga ne no-yãang yɛnga la ma a bao n wɩkdame fiine la rũnã n ningame tẽ n paama sẽn tar noose 90 n dabd 90 la ma sẽm gʋʋndmã pa kiide yaa yẽnda bala la m tʋmd n delgd m zaka la m pẽgda Wẽnde, sinon m pa tʋm tʋʋmdã to tɩ ka gʋʋlg ye. A Yakuba yel-boodo yʋʋm pʋgã sẽn tõe n paam ligdi tõe n taa million a yiib seefa ligdã. Noosã sẽn kẽesda keelem la rũndã rũndã yaa noosã raag sẽn maas wotone n kɩt tɩ rɩɩbã ligdmã lebg toogo wala ka maana ligdã sẽn pa tõe n ta wã kɩtame tɩ yaa toogo n kõ bãmb tʋʋmdã. Yʋʋm pʋgẽ mam tɩ n koos no kobs sope la m paam ligdã tɩ n taa wa million la koabga. Nebã watame la nebã ka sekd maam sɩno gʋlga nafda nebã zu-lɛɛs sẽn be le yaa rɩɩbẽ wã. Donc rɩɩbã me a rɩɩbã a yelle ka maana ligd wengame sãn da paam wa moɛɛg rãmb sẽn tɩ n maan tɩ tʋʋmdã kẽng taoore yaa sõma. Sã n kell n pa ne a Yakuba yel-boode yaa b wilgame tɩ bãmb tara yam bãmb sẽn gãnege n na yɩl n tõog n paame no-bi wã tɩ gʋʋlga kell n kẽngã taoore. Bale bãmb baooda no-yãms bãmb piiga n ning no-sõka yembre la b bao no-raoog n lob b sʋka tɩ no-raoogã tʋma tʋʋmde tɩ bãmb zĩ n gũud b no-bii tɩ b no-sõk tar yalgd bala. Bon, no-raoogã yɩ fãa segd n dɩka no-yãam piiga sãn ta no-yãam piig la nu gella ka na n wek sõma ye. Donc maan ye yẽ n kɩta n maan bal bala. Donc no-yãam pistã yaa ne no-raada tãabo. Noosã sãn lob wa gell piig la nu n na n paka yɩda yembre maa yiibe a wãnda fãa wɩkdame. Yaa b rɩɩbẽ wã la mam pa naagd nasaara wa rɩɩbẽ yaa moog-naab tõnd sẽn dɩta soaba la mam welg n kõt noosã. Donc kɩtame tɩ b lobdame tɩ b gɛla yaa sõma b sãn wek biigã me biigã yaa sõma. La Yakuba yel-boodo gʋʋlgã sã n yaa sõmbo tɩ b kõt kaseto ad b paab yembre tʋʋm kãngã pʋgẽ tɩ ba le pag Asetu Draogo teendb lame. Pagã kõta kaseto. A tʋʋmdã yaa toogo sãn bãmb me sã n yi n baase tõnd getame ningd b rɩɩbo la b ningd b koom sã n manga tɩ tõnd ninge rɩɩb sã n manga tɩ tõnd ninge kõto rɩ-rãmbã tʋʋmdã toogã yaa b rɩɩbã bala. Sũur yaa noogo yaa be la tʋmd n dɩtẽ la d zãadg kambã la d yaood kamb ekɔlse fãa yaa noosẽ wã bala. Tõnd kosgã sã n paam koomã tõnd datame koomã tõnd kẽnd n yãkda meng zãrame sã n yik tɩ koomã ka be rũmsã namsdame tõnd sãn paam koomã bala b yũuda sõma. Bala sãn vẽeg beoog noosã sãn na n dɩ koomã menga tõnd sã yãk barika yiibu mim paoogame. Rũndã rũndã gʋng-gʋng kãsengã wotone wã b no-sõka pʋgã b tara sẽn ta no-bi bãmb kobs-tã. Bon, noosã zãng fãa taa no-bi kobs-tã la pistã b fãa zãngã sẽn na n taaba taa wotone la yaa b ma rãmbã bal n wekba. A Yakuba yel-boode yaa wilgame tɩ bãmb zoe n paama kaagre n yit ne bãmb tɛɛnbã sẽn yi Erɔpa soolem n wa n ges tʋʋmdã la b pẽge la b pʋlem tɩ b na n sõng-b lame la n tãag woto sõngrã ket nan pa wa ye. Yaa re tɩ b boond tẽngã zãadb rũndã rũndã wã tɩ b ges n lob nifu n teel bãmba gʋʋng-gʋʋndbã sɩd n tɩ yɩɩd neb nins sẽn lebg n gʋʋnd tõnd moog-noosã n na yɩta ra-menemã t'a yaa bũmb sẽn yaa tʋʋm kãsenga. A zu-lɛɛgã yaa wʋsgo sɩ mam me bõsda tẽngã taoor dãmba tẽngã yẽna yaa basi la tẽngã sã gãan bãan bɩ b wẽneg n ges tõnd gʋʋlgã yelle tɩ nebã yẽ rata gʋʋlgã la moẽa ka ye. Donc yãmb ges nubi wã roogã sẽn be sɩmã wã roogã fo sãn n tar yẽna fo tẽng n ninga nubi n tar nubi tus piiga tɩ baa yika ki la sɩmã roog la fo segd n me. Donc yaa b ges n sõng gʋʋng-gʋʋndbã tɩ tõnd tʋʋmdã kẽng taoore tɩ mam mengame mi sʋɩɩre n bãmb nebã sã na sak mam sẽn na n maana bala tõnd na n yãka tõnd moog-naab noosã kaad n koos ne tẽn-taase la yẽ yaa gu-vɛgdmã sẽn na n sõng tõndo. Sẽn zʋʋg tõnd moog-noosã Yakuba yel-bood sẽn gʋʋndna b leb n gʋʋnda lada kĩini la piisi. B tol n paamame tɩ nin-kẽemsã n na n sɩd wa kaagba n ges tʋʋmdã la b pẽge a sõmblmã keelem. Neb nins sẽn wa n kaaba sok yaa a Lazar il-boodo zĩnda be. Tɩ tʋʋmdã sɩd tar tõnd daabo la pãng sẽn ka waoog ne tõndã tõnd dat n bõsa sõngrã sõma bala yãmb mim tɩ koom b noosã yelle yãmb yẽ noosã koomã yelle yaa toogo a sã n paam sõngr sõma a me sẽn teelgda a zemsdame tɩ sã sɩda zaamã mengã sɩd tɩ togsa kubnã tõnd me sũur yaa noogo tõnd bõsda Wẽnnaam tɩ sõngr ne tõnd ne teelgo tɩ biigã tʋʋmdã taa yãmb me sẽn yã wã tõnd yẽ tɩ yetɩ taa tõnd fãa raabo tõnd me baoodame t'a paase t'a pãngã tɩ yɩ pĩnda la tõogã n kae tɩ tõnd bõsd tõogã la d bõsd sõngre. La kub naba kãgre no-rɛɛsã sẽn yaa na komse kõn paoore bãmb ko wa kom-biisã tɩ b rɩka Yakuba yel-bood naoore tɩ ba le tʋʋmdã a tara yõodo. Biigã sẽn gʋʋla yaa n wilga yaa m yẽ tõnd meng sẽn paam gũudã pʋgẽ wa n leb n zĩ rũnnã wã yaa wa n wilga wa gʋʋlgo yaa tʋʋmde min zeemdo yaa tʋʋmde maa sõamdo fãa yaa tʋʋmde la kɛsgã pʋg soa wã yaa zẽedã yẽ yẽ la n gomdã wa Wẽnd la Yakub n tʋm tʋʋm sõngã t'a sã n paam bulika yaa a ka na n dig tõnd tɩ da wa paam la yaa tʋʋm sõngã yĩng kɩt a paamdẽ wa rẽ yĩnga sã n yaa sɩda a kambã yẽ nengã yel-kãnga b bas kɛsgẽ wã tʋʋmã waoog wɛ saakãngã bõe tʋʋmd n ka be. A Yakuba yel-boodo sẽn yaa noosã gʋʋng-gʋng kãseng wotone n gʋʋnd tõnd moog noosã yaa a bee tɩɩm tãnga n tʋʋm tʋʋmdã sẽn ta yʋʋm pis-tãab woto. La b tara tẽebo tɩ b na n dɩka a bãngrã n pʋɩ ne kom-biisã na yɩl n kɩt tõnd monoosã goolgã a ra menem ye. Talon kamba sẽn kẽnge n tog n kẽ CAN 2021 Cameroun na ad b sẽn lebg wã ba yɩɩra ka ne b reeg b la kos-yam na zakẽ wã tɩ yaa tõnd tẽnga taoor soaba Paul Henri Sandaogo Damiba yaa bãmba ne poorẽ dãmb n deege talon kambã kos-yam na zakẽ wã wotone b reegrã pʋgẽ b kenga pɛlga la pẽgba la b kell yetɩ modg n nidg pãng n kẽng taoor neb tʋʋmdã la b le boola Burkina Faso tẽn-kamba tɩ m yã étalon wã wʋsgo a tʋʋmdã pʋgẽ sẽn na yɩ tɩ étalon tʋʋmdã a tõog n yɩ neere yaa woto tɩ koees nins b sẽn dɩka yɩ ne nasaarende la a gisma la raab n na n pʋgame n lebge tɩ d wʋma võore. Quand on subit une défaite, sã n wa be moor zugu ratame n paam la sã n wa mik tɩ kongrem kẽ sʋka kongrã pa segd n komsd ye kongrã a segd n kenga tõndo tɩ d mon kẽng taoore dẽn mosã wã bũmb ning n ket ne yãmb mosã d sẽn konga poore yaa d mo mosã n kẽng taoore yaa lebg n yõgem tʋʋmdã sõma n na yɩ tɩ sẽn wate bɩ Burkina Faso yɩ taoore sã n ne wa nin-buiidã nengẽ na n kosa ned fãa t'a yɩ sugr soaba tɩ n wat poorẽ d naag taaba n paame tɩ naag taabã gãd taabã sẽg taab bãgdã a pa paoong pʋgẽ bal ye a yaa kongr pʋgẽ me. Dẽn rẽndame tɩ d naag taaba n bos n watã n paame. Voilà, quand il y a des défaites. Na kell n paa ne talõ wã kamba n wilgi tɩ zaam zaabre la b tõog n lebg n yiisa ne Cameroun zamaana n wa siga sɩlg yirg waoogd kaane n tõoge n na n paam b zags wotone sã n neb kẽndame pʋga la d sẽn mi tɩ b tõogã pʋgẽ b tog n kẽeme n tɩk naas n soab zĩigẽ wotone boond tɩ 4e place la b sẽn dɩk wotone wã talõ kambã sẽn lebg n wa wã wakat kãnga tõnd kɩ be kɩtag Ruben Wilson Kojo sẽn zĩnd b tʋʋmdã pʋgẽ talla pẽnegre ne neb kẽere sẽn be bal la tʋʋm pʋgẽ tɩ kõt b tagsgo. Na demes sẽngame dat n bao sugri Burkina be rãmba fãa tɩ wãna tõnd da rat n wa ne kupa kaane la y pa tõe ye la m dat n baoose tɩ d pʋʋs kamba bark parce que b sɩd tʋmame b tʋmame tõnd Afrique yaa tẽnsã pinu la naase tõnd paame n kẽ phase finale ne tẽnsã pis la naase tõnd paam n kẽ carré d'as wã ça veut dire tõnd yɩ quatrième ça veut dire que kambã moome yaa sɩda tõnd dernier match wã tõnd sũur sãamame la pa y ra dɩk yẽnda n sãam tʋʋm ninga kambã n maana mam dat tɩ b ning kamba doose tɩ b encourage bãmb tɩ n wata wa na n yɩ neere yãmb mi tɩ a CAN 2023 yẽ yaa yam yam kaane Côte d'Ivoire éliminatoire dãmbã na n sẽng moa-moa donc d kell n tʋme n sõng kamba tɩ 2023 y barka. Tɩ tõnd dat n pʋʋsa Wẽnnaam bark na nan dat n leb n wa ne laafɩ wã la tõnd leb n pʋʋs nin-buiidã fãa gilli parce que b n sɩng soutien ne tõnd modẽnda nengã c'est vrai que tɩ saabã yee sũ-toogo la dɩ la b maan sugr-ba tɩ bal la yaa wotone donc la tõnd n kẽnga tõnd me zãmsa bũmb wʋsgo b yeelame tɩ défaite fo sũurã n kam noomã sasa la fo me tẽed n leçon rãmba donc tõnd zãmsa wʋsgo donc tõnd na malg n prépara me mosã ka nana n sɩng beko Côte d'Ivoire tõog n yee tõog n tall kupã n waabo. Sẽn yaa sɩda tõnd kẽngame na pʋsa wala la b dɩgda kẽngame la sɩda tõnd sẽn na kẽngda tõnd da tɩ lebg ne coupe rãmba wala la bãmbe sɩda demi-finale la tõnd maname tɩ pa paam n ta finale lebg kẽg troisième place a paame voilà donc ya sɩda fʋra objectif ka ta ye tõnd dat n wa ne la yikame wa tɩ maan fãa sõma donc tõnd na n tʋgame inchallah pa besoin de maan yɩ. Donc. Na n wɩsga meng tɩ sõma yɩ woto. Inchallah. Compétition sẽn wata tõnd na n modgame qualifié sã n paam qualification. La neb nins sũur sẽn pa yɩ noogo ne dernier match yãmb yetb lame tɩ bõe? Mam yetame yaa inexpérience, puisque tõnd équipe pʋgã kama waoogame, yaa inexpérience, yaa manque de concentration. Rẽ fãa wã kɛɛdame tɩ tõnd sũur n tũgame. Inchallah, sã n paam tõng côté kãngã sõngã, inchallah, compétition sẽn wata fãa na n maana bũmb sẽn sõnga. Barka. Rẽnd yaa d Quebec taasa Ruben Wilson Kogio ne monsieur Bari Yakuba Jacob la sẽn pẽnege neb sẽn be ball tʋʋm pʋgẽ tɩ b ra kõ tɩ b tagsgã yaa zĩ-kãngã me na n teke d kibɛ wã rẽ ned pʋʋsde la bark kʋsg yãmb sẽn zeng ne tõndã bee Wẽnnaam taasg ne laafɩ d na n le paama taab ne kibɛ taab yɛsa.